Lungdamna Lai Siangtho, Matthew gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Matthew a lian 5, a neu 1 pan 12 ciang. Jesu in mihonpite a muh ciangin mual tungah paito in a tu hi. A nungzuite zong ama kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin amah thugen hong kipan a, amaute hih thu a hilh hi. Lungsim kingiamkhiatte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. A dah a kapte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehnepna a ngah ding uh hi. A lungnemte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in leitung a luah ding uh hi. Diktatna hangin gilkial dangtakna a thuakte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in vaktaina a ngah kik ding uh hi. Mi hehpih siamte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh hehpihna a ngah ding uh hi. Lungsim siangthote in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian a mu ding uh hi. Kilemna a bawlte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi. Diktatna hanga bawlsiatna a thuakte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. Keima hangin hong kisimmawhin, hong kibawlsia-in, a man lopi-in hong kingawh ciangin thupha ngah na hi uh hi. Note ma-a kamsangte zong tua mah bangin na bawlsia khin ngei uh ahih manin nuamin na lungdam un. Bang hang hiam cih leh note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoihkholhsak khin zo hi. Hong kikoihkholhsak khin zo hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.